Allô, monsieur Casarotta? Iè? Hè Petru. Chì si passa? Hè ghjunta una certa Madama Bianca. Ah, hè a me moglia. L'aghju saputu dopu chì era vostra moglia, ma hè azeza, hè in traccia di falà ind'è voi in a sala di u teatru, hè arrabbiata, mì. Ah, va bè, fala. Quant'à mè, a scuparti chì ùn n'aveti d'altri donni, eh. Feti casu, eh. Ah, oh, arrangiaraghju l'affari, eti fattu bè di chjamà. Bon, ma ùn hè ancu compiu l'affare, monsieur Casarotta. N'hè ghjunta un'altra dinò. Un arzanaru, eh? Una certa Madama Maria Falata. Ah, quista hè una diva, ch'hà da vena quì pà pruvà à ghjucà ind'a me pezza di teatru. Una diva? Eh bè, tutti i diva sò cusì, ma puru chì m'hà ciuncatu l'arechja, quista diva, eh. Ci n'hè una terza, monsieur Casarotta. È quale hè quista? Hè una certa Madama Isabella, a detta Isabella di a Carusaccia. Quista ùn la cunnoscu micca. Zittu, zittu, scema persa. Ahi. Comu? Ah, bella hè bella, ma hè più scema chè bella. Avete da fà? Avete u vostru da fà, monsieur Casarotta, eh? Bò, a rispettu, eh? A rispettu, perchè quì, oh, tanti donni, oh. Po, po, po. Feti Bosley, Trois drôles de dames, ma eiu facciu Charlie, ma piuttostu Charlie Chaplin u facciu eiu quì. Bon, feti pà u megliu, monsieur Casarotta, eh? Bon. Allez, lampeti una chjama. Ih, Casarotta, dà u so contu. Ih, in a sala di teatru, essa o ùn essa, à quant'à mè, essa arruinatu. Ahi, t'aghju à fà un caffè megliu. Lascia ancora.